kejingkerku jong oblai ka balang Katolik mi mentuduh. Kabaha papo ka Cathedral Parish Jowai. Ha ka lifeway terik kelalangkot arjar arpun rio. Kala saki ya kejing penkentang kado. Lani ka final profession ya laingot ki sister. Kebedai na kejing selok Congregation of Jesus. Kaba latibru kum ki sister Loreto. Hini ke laingot ki sister. Ki kentup ya ki sister Miri Power. Kaba nakabalang sunong mi mentudu ka sister Priyanka Dungdung kaba na Siliguri bat ka sister Mariana Bage kaba na kejela Jharkhand. Lapan kentangi kini ki sister da ulang do saat kejela Niam Joai Most Reverend Ferdinand Dhar rangkat ke jing senran lang jong Most Reverend Simik Paul Didi Bishop jong ka Bagdogra Diocese Siliguri rangkat ke weipat ki lengdo jong ka Bagdogra Diocese bat kumju kilengdo na Kejuai Diocese. La senran ye kete ki laingut ki sister da ki sister Monica Suchiang kabadai ki provincial jong ke South Asia Province rangkat ki wedi ki sister jong kete ki seng riuniam. La penpo penping syuk ya kini kesengi da ki jingge simentalang jong uma Wailat Shila ubadai minister jong ketenat kekot kekia jong sorkar jela rangkat bat ki wedi ki riu pokmat bat ki nongelam jogi balang baper. Hadin kemas bekut kala don ke program jinglek buram ya kita ki sister balai simenta da ki bahing hasem jong kita ki sister rangkat ki para bangej jong kabalang Catholic mi mentudu. Consecrated to God through baptism, are you ready to live that consecration in a more radical way by your religious profession? Yes, I am ready. Are you now resolved with the help of God to undertake that life of perfect charity, chastity, obedience and poverty chosen for themselves by Christ our Lord and His Virgin Mother and persevere in it forever? Yes, I am ready. Are you now resolved to strive steadfastly for perfection in the love of God and of your neighbor by living the gospel with all your heart, keeping the constitution of the congregation of Jesus? Yes, I am resolved. Are you resolved with the help of the Holy Spirit to spend your whole lives in the generous service of God's people in the apostolic mission of the congregation? I am. May God, who has begun the good works in you, bring it to fulfillment before the day of Christ Jesus. Amen. Dear friends in Christ, let us pray to God the Father, who gives us everything that is good. In His mercy, may He strengthen His servants in the purpose He has inspired them.
grace unceasingly upon their successors. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For Sisters Mariana Bage, Miri Pawa, Priyanka Dodo, who have today sealed their desire for holiness, that they may keep watch for the bridegroom, and so enter the wedding feast of heaven. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Mariana and Priyanka and Mary Power for consecration to your service. By the grace of the Holy Spirit, purify them from all sin and set them on fire with your love. We ask this through Christ our Lord. Lamba kajing IT jogi ha kata ka ki pincong dor ya lede ha kamaria ba maki ki ruai ka de ruai de tan kamaria ka ruai kam sing jonga ya ro dan buram bimbi try kam de tan ki jong kamaria andre jong kini ki laimu bat jong pi jonga ro jo ta ha ni sni kumba ya senandang ya Sister Priyanka, Sister Mariana, bat Sister Mary Power badai nagane ka senang nagane ka balang nagalian jungi ka balang kumpa ang Bishop Simik Paul mentan ba ni aingo ni songo jadi kimi pa ki bala pene pensan ki na do kejingai kejing kremen bat kejing i pagani kejing IT joki kalong nakadenta pan satri ndai tang ya kajing selok jong ke Sister Norito ya ke balang hi para away bat kumjoro ya ke kotei ya ke imlang ke sana kejing IT joki ya kejing im joki kalong pan satri bat kimlong ke sakhi jong kejing ngai hau blay kejing kremen hau blay bat kejing i yau blay bat kejing i joki para brio agane ka sngi kumbang yes no lang pi ki Sister joki bro laimun ya dua lang dekat bat Bishop Lendo ki berdan terpang i Sister General Jopi Sister Veronica bat kunjo Sister Provincial Sister Monica Sucian bat council bat sisters Jopi berlang bat terpang kumbene ka akan digesni dari kemalang sedang kebaya senran UP bat kebaya pendek pensan UP Mary Power terbang UP bat kinong tri balang juga di kesnam keba dan pentaru ha kejing pendek pensan UP ha kata kejingai ha kejing kremen ba kejing i jauh play kejing i prabri kumbang Bishop pentan ngar ko ambiang kejing lain denti kejing im dunyam ne kecing im kalau kecing kala kecing im ke bagi jin kum kilong pi kum kilong pa ne kido ka vocation dan ne kecing jin bat im ke ofisa kinong tri soka kinong tri business kam de ke kam besuk ndai ka dan kata kecing challenges miang tingteng ni job tingteng ngirim ndai ikil ma yo jisu buang what day do not be afraid I am with you te kene ke juk Kristus bukui ke ba mengi ni knya di penkentang anong ke bawar ke pi ba kinsanya outrai ba kinlong sakhi jom blay khatam kata jing chakri kiriunyam di ba IT lede da kata sim im soti sim rai kut menlong di baduk ban IT ki wei ba kunjuro ke jing im ko mu ya ki bahalor kongu ya ka hukum jomblay ke saindo jomblay ba blay legit ipi di dua ipi baro ma pinang he nangsan aga jinga den tikum griunyam ba pinang la ban kring bon ba ki brio cha kata ke jing tip play cha ke jing e jomblay tangi dua ya kan ni kesni na ka minta kan ni ke jitu jompi bagi kremen ba kan ni ke jing don jompi kan ni ke jing
Smai jumpi mentagasni kan nongru kajikring ya bon ba ki sista lagi kena samlai jungi menpej eduksa telah kejong jingkot pergi la syala jisni jing sebun jame ko drai top yang ye kini kijing terwa bat kijing duai jong ki chakri jome bat topun skam ha kijing e jome ya kitu ki balapla ya kijing ikai gospel da Chris drai jungi amen Utrai dan ringkat bathi to kentiu yala kidanon to gin yangu utrai blei jungi da sisya dalong kepasang hak bat kebadai kadai ti jungi ba kecing pen im yangi yaman la kapor ba kejaka ban ayu yami ko trai ko pa khut ko blei tun bon bat bom jukun lang ba trai jungi Jesus Christ nama kumba usuntiu baklem topria ubalasai na uthit ba jong kathe suti ulakhat yekti bakhoi kadonot tibalakar khu bad ulahikai da rukam im jonu ya kejingkor do bapalat yam jong kejingkut soti ko trangi kirparit yame padau jo umensim men sawa ban pukho yakini kijingai dibagi lawan la banduk ketan iki la kamet pakaslan jong trai tuni Jesus Christ balau kum yangi ban pen menta ya dene kijing maya namar ko uhi anami palai tino yu ula shim ya ku la kabai go yame la twai ku ula kdia bala ai la sendran wang to shim barto bam nagani pi bar nama kene kalong kamet chana ya depan ID na debentai jompi agak jo terkam dalai ban nasimnya kekuri berkaba ayo yame ladwai keku bala ay lagi senran uang to shim bato di nagani pi baro nama kini kalau kekuri tu kesnan cuna jauh kita batmai batbam cukup ya keban mi na kebentai jompi benar kebentai kebabun na kebentai kejimap ya kipok oleh ikani bankan ma yana Kajing maya jong kejingit jong khun jong mi ya kejing ipat padon borom jung u pat ya kejing ki jung u shableng baru kat bagi aklin ti ya kejing wan biang jung u ni terwasa mu hame ya kani kejing knya da ko bat ka bain ni kerpat imi topik ya kani terwa knya jang balang jung mi patako bor ya kejing knya pada kejing ya jung u milaman bat ben yesu yingi bat me ai ba meni ya ba ya kiba inside the met pakasnan jong khun jong mi bat ya kiban pendap dau met sem bakho chu ngin tlalong kawai kamet sem how Chris tun penjana yang ni balong kajing terwa bom jukun hame kenam bangin yo yang kenam peteng lem bagi bala jit cumi kirpang ringkat kemeria tes di bakoi kami jom lain ringkat bot jesa bakoi kurim jengka lemiki apostol bakoi bagi martir bakrau buram ringkat bagri koi baro hagi bang shanya banyo achira
na kejia sai dalam baklan kot jongki akmat jongmi. Ni kerpan ko try to I Bauni jiknya jiknya suk jongi pun roy kesukasai bagi jiknya me keberthai baro kawai. Terus kau bahab skem bagi jiknya ya kabalang pilkrim ani asla berthai ringkar bersyakli jongi liu pa kui jongi Ferdinand Bishop jongi kakadun ke Bishop kalenda baro berupai baro ya banil penlong jongi. Through their final vows. The gospel chosen by them to this occasion is from the Gospel of St. Luke, chapter 1, verses 46 to 55. And this passage is the song of our Mother Mary. We call it the Magnificat. And today it is not only Mother Mary's hymn of praise, but also, since they have chosen this passage, I believe this song is also the song of these three sisters. And in fact, it should be to every consecrated soul who dares to say yes to God's call. Dear Sister Priyanka, Sister Mary, and Sister Marianne, the Lord has loved you. He has walked with you and guided you during these or those formative years of discovering and discerning the uniqueness of your vocation. Today, with deep faith in your consecration to divine love, three of you proclaim with conviction, yes, I'm called and consecrated for the mission of Jesus Christ, to establish the kingdom of God with the uniqueness of our charism. Yes, your yes is your commitment. And that fills not only you, it fills all of us with hope and gives us reason to rejoice. Thank you for your generous response to the Lord, by which you unite yourself more deeply to the church and to the family of the congregation of Jesus. Tam ik play yung sem yung Sister Mary bahwa ngai skem of ni ke journey untuk busuk dan untuk hidup kecing perchan yung sem dengan dan ngayom poi aduk kening tempat. Ik play ki kam tam bat kam ju le ya warok hikin warok lengu diki yulti le kit bok tu wiang le chwau chim ni ke tempat wa kordo tam và ngai skem uplai pi ke kecing start kecing champang yo ye skep chukri ya ka mo ka nebenta nadu guru uplai dengan ni yang yonga pan ma pin yo penjrong muri ni ba dep ni lew jing program Shillong dan tipsap di pentaj le kamon dam le kamon program Henry sesi ni kamu dejuk yang lang hi nadu menchua wa balang RC yang kami mentu mo de krek lang surup nadu uma Carmel nadu Kong Jonda bat kiwi malam kam ter pada nadu nami mentu hadu juai diocese nin dang em dang live feed nin hai tai nin ta vi feed wada em kam bahan ai tahu pendep ia ke cathedral dia ni po juai ko ngai skem man gobi ne ka thau ko terpang tam kam kami ini kinong jai dia jadi kan lihat
emileในเรียงยงนาบดTCM และในperkat iwa kamun dawi tulak turuti kamun wo yi percanan ni wa nadu sedang le mo nadu sedang le di ling wa TCM yong i udah no tuluk mesin san paulak wo sedang ye kata kacujul pada tipor ni yang yong ngala di arab ga tipor kama ar paulak bat ni wadep le daerah ni tentang extension yang ke Marian ya ke school patkam ter Henry siang thui yo be kam gijing cekri go AP siang thui gijing em kam nang bun tu te ne liang yang na assure ti bakam jo emon ro snang tengau emlang churup iwan por iwan kia iwan jing ni kre lang churup ni tawo yo I upat ya khantam ya kini gijing bat khantam wo gijing cekri nadu naga wo jing hikai wo yo mobilai bat kam jo le nei benta gijing nang pui gijing nang jing start kini ki thai yo